Tripura hasteni thwngkwrwng hapharo belaino udruk mudruk wnglaijak. Tini haino hai 43 Korbuk ni BJP ni MLA Purbo Mohan Tripura MLA post yakarwi rwikha, yakarwi rwikha hwnwi thangwi assembly o thangwi resignation letter rwikha. Logio manjakha Tipra Mothani chairman Bubagra Pradyot Kishore Debbarma tei 1 nong Simnani kwcham MLA Brishaketu Debbarma. Oro kaisa khorsatai kwlaio. Lai thangnai sal kisa swkang MLA Brishaketu Debbarma no assembly ni expel khaimani no abo hai rwngni bagwi BJP haphang no poito chanai kwrwi kha MLA minister rok phano. Kok rima rok kok narwkya wngwi bwskango teibo MLA BJP rok yakarwi mano. Yang bwskang assembly election gana rwrwk thwngrwng rokni tongmung twrwk twrwk swlaijak rwrwk. Hasteni kwbangma sijak nukjak rok 2023 Tipra Motha no karwi kebo bodol phano haphango achuk maya hwnwi salaima rok khwna khwna. Aboni bagwi da BJP no poito chaya wngwi MLA rok yakarwi Tipra Motha o phaina nangkhwna. Belaino uanama singcha. Bwskang salo politics ni hapharo tamo wngno kebo sawi maya kho. Bureau Report, Mukthang TV.